Shengero ry'Imana nagira nanjye ndabahe mwiriwe mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana bane namwe. Turashimiye Imana yagize integuro nziza kabicisha mu mitima y'abavyeyi kugira ngo abiyumvire ko hanyuma rero tukaba tumaze iminsi turi ngaha tugaburirwa amajambo y'Imana. Hanyuma rero ishengero ryo mu Kirundo twararisezeye turabwira ko tuje ino badutumana indamukanyo none muzakira. Turashimiye Imana cyane kubw'aya majambo tumaze iminsi twumva kuva ku munsi w'ejo saa 8 aho igikorane cyugururwa twarumvise amajambo atari make haba mu buryo bw'indirimbo n'amajambo Imana agira atumana abakozi bayo. None rero nanje Imana yampaye amajambo tuye gusangira aboneka mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka niho mfise amajambo y'Imana tuye gusangira. Ni igice ca 16 tuhera ku murongo wa 23 ushaka 31. Ni nimero 90 misezerano rishasha. Luka igice ca 16 murongo n'uwa 23 ushaka ku murongo wa 31 ni nimero 90. Dusome. Mutwe hari amajambo avuga ngo umugani w'umutunzi n'umworo. Ari kuzimu ararangamiza ababazwa cyane abona Aburahamu ari kure na Lazaro ari mu gikiriza ciwe. Aratabaza ati Aburahamu muvyeyi ngirira ikigongwe rungika Lazaro akoze isonga ry'urutoke mu mazi amfuvye ururimi kuko seserejwe muri rubeya. Aburahamu aramubwira ati mwana wanje ibuka yuko wahawe ivyiza vyawe kiriho, Lazaro nawe yahawe bibi, none amariwe imibabaro hano nawe uraseserezwa. 26 Mbere ukuye n'ivyo hagati yacu nawe hariho imanga ihambaye yashizweho kugira ngo nihagira abagomba kuva ino bakaja aho muri ntibabishobore kandi ngo ntibave iyo ngo bashike aho turi. Nawe ati ndakwinginze se muvyeyi murungike mu rugo kwa data uko mfise bene mama 5 ababwira uko bimeze ngo nabo ntibaze baze hano hantu ho kubabarizwa. Aburahamu aramubwira ati bafise ivya Mose n'ivy'abavugishwa n'Imana nibabumvire. Nawe atoyaye Aburahamu muvyeyi ariko nihajayo uvuye mu bapfuye bazokwihana. Aramubwira ati nibatumvira Mose n'abavugishwa n'Imana ntibokwemera naho umuntu yozuka mu bapfuye. Imana idufashe cyane. Naya majambo nanje Imana yampaye ngo dusangire. Inyuma y'aya majambo yose tumaze kumva tuje kumva Dawidi avuga ko Uhoraho yamukenyeje inkomezi kugira ngo agwane. Hanyuma abansiwe nabo aca amarigabo kugira ngo abagwanye batsinde. Yesu Kristo ari mu isi agenda rimwe na rimwe yaraca imigani. Bivanye n'inyigisho ashaka kwigisha abantu. Hanyuma rero muri aya majambo tubona Yesu yaciye umugani w'umworo n'umutunzi. Intumbero yari afise kwari kugira ngo amenyeshe abantu ko bishoboka umuntu agatakaza igihe cyo kurondera Imana kuko atayirondeye bigishoboka. Rero numva tuganirira ijambo rivuga gutegura iherezo.
igituma Imana imaze iminsi twigisha amajambo yose abaririmbyi bagiye bava hirya no hino bafata ingendo ndende gituma abakozi b'Imana amaze iminsi bakurakuranwa ngaha nta kindi Imana igomba ku muntu wese no kumutegura neza kuko umwana w'umuntu arafise igihe yatanguriye kubaho mu isi kandi arafise n'igihe azoyiviramwo biteba bitebuka hariho umunsi ntarengwa mbega nivyo hari itariki hariho umunsi uri mu ibanga ry'Imana Imana yateguye ko uwo munsi niyo saha niyo segonde izo bigukeneye ugaca ugenda hanyuma rero nico gituma Yesu Kristo yaje mu isi kuko igihe ashika mu isi asanze isi yugarijwe n'umwiza kuko Imana yari yaratumye abavugishwa n'Imana mu gihe cy'isezerano rya kera kugira ngo batunganye abantu bategura abantu kuko imigabo Imana yamye ifise ku bantu bayo kwaro kugira ngo bazorangize neza hanyuma rero Imana ituma abavugishwa batari bake hanyuma rero inyuma yaho Imana irahora jambo ryayo ntiryasubira kumvikana nyuma y'imyaka 400 niho Yesu yaza Imana ishitse amasezerano yo kuturukira umukiza uwo yaje kugira ngo aduhindurire amateka birivuga ngo kurukundo Imana yakunze abari mu isi ngo gwatumye itanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizera wese ntazapfe rubi ariko azahabwa ubugingo budashira ubwo bugingo budashira rero ni ryo herezo ry'abagororotsi mugabo kandi Bibiliya iratwereka ni herezo ry'abanyavyaha rero turabona Yesu ngaha yaciye umugani ku bantu babiri avuga kuri uyu mutunzi yaratunze kandi akagira n'icubahiro yarabayeho mu buryo bwiza atacakenye Bibiliya tubwira no kuri uyu Lazaro yarakenye akenye cyane kandi ntibwari ubukene gusa ngo yaranagwaye n'ibisebe yatonyanga ibisebe ni ukuvuga mu isi bari babayeho mu buzima butandukanye uyu mutunzi yarabayeho neza mugabo kandi usomye amajambo urabona ko aba bose bari abantu bitwa ko bari baramenye Imana rero uyu mutunzi arapfa kuko niryo herezo ry'umuntu hajya hari herezo ry'umuntu ku ruhande rwiwe hakaba n'iherezo rya rusangi iherezo rya rusangi ritarashika umuntu wese arashikira umunsi wiwe kandi bugirembo rija mu ijuru ni nyabagendwa abantu baguma bagenda uko bukeye uko bwije kandi n'irembo rimanuka ikuzimu naryo nyene riguma ryakira abantu kuvuga umuntu wese ashitse ku iherezo ryiwe acagenda ikibazo ni iki mbega uri kurategura gute iherezo ryawe ku iherezo ry'umuntu wese ririho byari byiza ngo umuntu wese yitegure uyu mutunzi amaze gupfa ngo yamanutse ikuzimu ni ukuvuga bwa buzima yari arimwo mu isi burahindutse ngo agiye ahantu ho kubabarizwa kuko ntiyateguye iherezo ryiwe hakiri kare erega hari igihe umuntu yahawe mu isi mugabo kandi cyafise akarimbi cyo gihe kigeze uwateguye ubugingo bwiwe aja kunezerwa aja kuruhuka ariko kandi utateguye ubugingo bwiwe ababuza amahirwe yo gusubira gutegura kandi kuko inyuma y'urupfu nta kwihana kubaho ndavuze ni iyi minsi Imana iriko iraduha yo kwicara tukagira ijambo ry'Imana turambije umunsi wose ukira tugira ijambo ry'Imana nagira uzobifisha ubusa Imana izobitubaza yemwe Yesu nashimwe ibi bihe Imana iduha nivyo ko mwafashe ingendo ndende muza kuri uyu musozi w'Imana abakozi barafashe ingendo ndende bazanye ubutumwa Imana ibazanye ko kugira ngo ibaburire ibacurira amajambo yayo ni mu ntumbero yo kubategura kugira ngo ntihagire umuntu azotakaza amahirwe
uyu mutunzi ari kuzimu ngo ararangamiza abona Aburahamu afise Lazaro mu gikiriza. Lazaro nubwo yarabaye hakenye, yari afise ibanga yumanye mu mutima yuko ubuzima bwo mu isi bufise umwanya mutoya. Nubwo abantu mengo bararamba, ariko n'imisi mike dufise mu isi. Imana agira yigerura. Namye ndaba umuntu wa mbere yitwa ko yaramvye Isezerano rya kera ni Metusela. Yamaze imyaka 969, ariko uyu munsi ntawe uhari. Mu gihe ca Nowa Imana iramara imyaka ishika ku 70, myaka 70. Hanyuma rero uyu munsi sinzi aho bigeze, ariko iconzi cyo nuko imyaka yarageruwe gose. Dufise imyaka mike yo kuba mu isi. Umuntu yakwiye kuvyiga ko akamenya kujya yabayeho ko ari kazogenda, ukagira umwete wo gutegura iyo uzoca kugira ngo uzonezegwe ibihe byose. Uyu mutunzi ngo abonye Lazaro ari mu kiza ca Aburahamu, aravuga ngo Aburahamu umuvyeyi. Byumvikana ko yari yaramenye Imana uyu muntu, yakize kuvyirengagiza, itunga riramuhenda yibaza ngo azokwamaho, mugabo yisanga ageze kuzimu. Avuga ati rungika Lazaro akoze urutoke mu mazi amfuvye ku rurimi ko ndaseserejwe. Aburahamu aramwishura ati mwana wanje, ibuka yuko wahawe ivyiza vyawe ukiriho, Lazaro nawe yahawe ibibi, none amara imibabaro hano nawe uraseserezwa. Ukuvuga uronse ingero y'ivyo wateguye ukiri mu isi. Lazaro nawe yabayeho nabi, umukengera, ariko nawe imibabaro yagize, uko yateguye iherezo amara imibabaro ngaha. Mutunze arabona ko bidashoboka. Amwe ati basi Aburahamu, ndafise bene mama 5, nabonye n'inzira bafashe ni nk'iyi yanje, ntaco bibaza ku iherezo ryabo. Nabo bimerewe nk'uku, ntibazi ko hazoba igihe ubuzima bugahinduka, umuntu akava mu mubiri. None rero rungika Lazaro natoza ngaha, ntiduhonere muri uyu muriro. Murungika agende ababwire uko bimeze, kugira ntibazonsange ngaha, kuko baracafise amahigwe yo gutegura kazoza kabo. Yari karabasabira, ariko Aburahamu aramubwira ati abo bantu suko batumva, byagezwe bya Mose barabisomegwa, amajambo y'abavugishwa abirwa barayabwirwa. Ni nk'uko natwe turi ngaha tuko turumva. Hari abantu bumva bati karakanya keza ko kugira ngo ntunganye ubugingo, n'abandi usanga ataco bibabwira, umengo nejo hazogera na hirya yejo no mu mwaka uza. Ariko nagira njabwire ngo umunsi dufise wo kwihana n'uyu nyene, dufise wo kwitegura n'uyu nyene. Nico gituma ata muntu numwe yarakwiye gufata ibisanzwe uyu mwanya. N'umwanya wapanzwe n'Imana kugira ngo umuntu wese yige uko akwiye kugenda, bituma azogira iherezo ryiza, kuko niyo migambi Imana dufiseko. Hanyuma rero Aburahamu aravuga ati babwise ibya Mose, bafise n'ivyabavugishwa nibavyumve, kuko nibatamwumvira naho hozuka uvuye mu bapfuye ntibashobora kumwumva. Byumvikana yuko imitima yabo yari ikomantaye. Namye niga ku buzima bw'umuntu, hajya umuntu naho umenga ariho yiraba akabona umengo n'umunyenkomezi, ariko hajya umuntu n'ubusayemu. Naravye Bibiliya ikimuvuga ko, somye hariya mu Itanguriro cya gice ca 6, Itanguriro igice ca 6 umurongo wa 3.
hari uko ijambo ry'Imana rivuga ku muntu, avuga ngo uhoraho aravuga ati mpwemu wanje ntazokwamara nyinyurana n'umuntu ibihe byose, kuko ari wiki, ari w'inyama gusa. Ni ukuvuga umuntu, uko tubona umuntu ni inyama zigendera, kuko Imana mu kumurema ngo yabumbabumbye umukungugu hasi, ivyondo. Umuntu umwuka umaze kumuvamwo ni vyondo, ni inyama. Nico gituma wari ukwiye kwiyumvira kuri aya majambo. Imisi dufise no gumenga umuntu yobakomeye, dufise imisi mike. Kandi uko wabumbwe umenye kuri vyondo, umenye kuri inyama gusa, ntaco umaze. Igihesha agaciro umuntu ni icari imbere y'Imana, n'ahandi umuntu n'ubusa. Usomye hariya muri Zaburi 39, Zaburi ya 39, Zaburi ya 39, dusome dore ku murongo wa mbere, murongo wa kabiri, dusubira ku murongo wa kane. 39, Zaburi ya 39, murongo wa mbere n'uwa kabiri. Dusubira ku murongo murongo wa kane ushaka ku murongo wa gatandatu. Avuga ngo naravuze nti nzokwirindira mu nzira zanje, noye gucumuza ururimi rwanje. Nzoshira ikirumyo ku munwa wanje, umunyakibi akiri imbere yanje. Kadusubire ku murongo wa kane. Nuhoraho menyesha iherezo ryanje, n'urugezo rw'imisi yanje uko rureha, menye ko ndigikenya. Erega wahinduye imisi yanje nk'intambwe z'intoki. Igihe cyo kubaho kwanje kuri wewe ni nk'ubusa. Nukuri umuntu wese naho yivuza ni mpwemu zihumetswe gusa. Nukuri umuntu wese agenda nk'icijiji. Nukuri bahagarikira imiti mu busa. Umuntu arundanya ubutunzi atazi uzobutwara. Uyu mukozi w'Imana yari yaratahuye. Twamwize ko cyane ingene yagendera neza imbere y'Imana. Aratahura yuko ibanga ryo kuba mu isi umuntu akwiye kwirindira mu nzira ziwe zose, akirinda cyane mu nzira ziwe. Yo turavuga mu nzira z'umuntu, ni mu ngeso, ibi byose bigize umuntu. Umuntu amaze guhishurwa iryo banga akwiye kwirinda. Hanyuma rero aravuga ngo nzoshira ikirumyo ku munwa wanje, umunyakibi akiri imbere yanje. Nuko yari yarambitswe inkomezi. Izo nkomezi Uhoraho yamukenyeje nizo zatumye ashobora kugenda neza. N'igihe byashika akagwa mu caha, Imana yaramugiriye ubuntu aragaruka kandi yasozereye neza. Dawidi Imana yaramushingiye intaye kuko n'umuntu abaye ikimazi mu isi. Imana yamukoresheje ibintu bihambaye. Aratahurira ibanga rero ryo kuba mu isi, yuko umuntu akwiye kwirinda mu nzira ziwe zose. Kandi mumenye ko ibyaha byinshi bica ngaha mu kanwa. Cyo gituma Yakobo yavuze ngo umuntu atsitara muri byinshi, ngo dutsitara muri byinshi. Yakobo igice cya 3 umurongo wa 2, ngo kuko dutsitara muri byinshi. Ariko umuntu wese adatsitara mu byo avuga, ngo aba ari umugororotsi atunganye rwose, ashobora no kuziga mu bugingo bwiwe. None rero bene data, turakwiye kumenya icyo Imana tugomba k'uyu munsi. Asangwa dushaka kuzosozera neza, enda twirindiye mu ngeso zacu, twirindiye mu nzira zacu zose, aka kanwa kacu tukarinde. Ku murongo wa 4 avuga ngo menyesha iherezo ryanje, n'urugezo rw'imisi yanje uko rureha, menye ko ndigikenya. N'amajambo yo kwisabira, kuko kuba utazi imisi uzomara niyo cyo gituma byari bikwiye ko umuntu wese yama yiteguye. Murabona ko Yesu Kristo igihe agenda mu isi
ariko arigisha ishengero yabwira cyane byo kugaruka kwiye kandi ataragenda mugaga heza avuga ngo mwame mwiteguye kuko umutazi umunsi cyangwa isaha umwana w'umuntu azogarukako ariko aravuga ibyo kuza kwiwe mugabo kandi abo yabibarira nabo tukibona n'ababakurikiye nabo tubona n'ababakurikiye nabo tubona natwe uyu munsi ayo majambo turayabwirwa nico gituma umuntu wese turakwiye kurorera kuza k'umwami wacu Yesu Kristo mugabo kandi tukamenya yuko Yesu ataraza urupfu rurahatsa kandi go rupfu niryo herezo ry'umuntu kuko rumaze gushika ucuhembegwa ivyo wakoreye ucurindira kugira ngo uzohabwe ivyo wakoreye wakoze neza uzohabwa ubugingo budashira wakoze nabi uzoja mu muriro udahira kuvuga uwari we wese amaze gupfa inyuma y'urupfu azokwamaho hazopfuye umubiri ibi vyondo twambaye mugabo umutima uzobaho rero uwateguye ubugingo bwiwe agategura iherezo azonezerwa ibihe vyose ariko utariko aravyiyumvira ko azobabazwa ibihe vyose cyo gituma bene data twe twagira tukamenya Imana takwiye kutanjanjwa kuri ubuntu twagiriwe aravuga ngo wahinduye iminsi yanje nk'intambwe z'intoki intambwe z'intoki murazibona uko zingana niko iminsi y'umuntu ingana nubwo umenga umuntu amara imyaka myinshi ni intambwe z'intoki ndetse aravuga ngo igihe cyo kubaho kwanje kuri wewe ni nk'ubusa nukuri umuntu wese naho yivuza ni mwemu zihumetswe izi mwemu niko ndahumeka murazibona ga yemwe uyu niwe muntu twadukwiye kwiga amajambo tukayatahura ibi byose biva mu rukundo rw'Imana ngo dutahurire ibanga kuko si bose ibanga barizi hari ababona bavyuka bakabona ibisanzwe mugabo twebwe abantu b'Imana twadukwiye gutahurira ibanga tukamenya ati mbega ninapfa nzoja he ubugingo bwanje niko nabutegura gute ko mbona iyo umuntu ariko aragenda azarakuramo iminsi iyo umuntu avutse abatanguye gukuramo hajya iyo umaze umunsi ubuvuye kuyomatse mbega suko gayemo iyo umaze umwaka turanezerwa kuko Imana itumajije umwaka mugabo kandi uwo mwaka uvuye mu yo twomaze hari Imana yashinze akarimbi umwe wese atazorenga twateza kuvyiga tukabimenya ukamenya ati iyi minsi mfise iyi minsi ntazi iri mu ibanga ry'Imana nkwiye kuyigendamwo neza namba nzopfejo nzoje mu ijuru tuyifata ibisanzwe yemwe umuntu wese agenda nk'icijiji tumeze nk'igitutu kidafadika nubwo umengo turiho muga mu buryo bw'imhemu tumeze nk'ivyijiji cyo gituma dukwiye kwiyobara cyane tukizigama bene data nasomye hariya muri Zaburi ya 90 hari amajambo Mose yavuze Zaburi ya 90 hari amajambo Mose yavuze dusomye hajya ku murongo wa 10 amaje dusimbira ku murongo wa 12 Zaburi ya 90 umurongo w'10 n'umurongo wa 12 Zaburi umurongo wa 10 umurongo wa 12 havuga ngo iminsi y'imyaka yacu ni imyaka 70 canke naho kubw'intege nyinshi yoshika kuri 80 yamara ivyiratwa vyayo n'ubutame n'umubabaro kuko ishira vuba
natwe tukaba tugurutse. Murongo wa 12, utwigishe guharura iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Uyu ni Mose, ni ndimbo ya Mose, ni zaburi ya Mose. Dalika lerekana ingene iminsi yacu ari mike, kandi iyo minsi dufise yo kuba mw'isi ni iminsi y'umubabaro, ni iminsi y'intambara, kuko Yobu yavuze ngo umuntu ari mw'isi aba ari mu ntambara. Rero ni iminsi ducamwo y'intambara gusa, ariko umuntu azoruhuka ashitse iwacu. Nitwashika iwacu niho tuzoruhuka. Iyo minsi rero byasaba ngo nubwo ari intambara usaba Uhoraho ngo agukenyeze inkomezi kugira ngo uyigendemwo neza. Acavuga ngo twigishe guharura iminsi yacu. Mbega iminsi dufise turayizi? Turazi iminsi dufise mu maso tuzomara? Ntayo tuzi. Ko tutayizi rero, umuntu wese yarakwiye kwizigama kugira ngo ntihagire umwanya n'umugufa kubusa. Nambara amasaha 2 usigaje imbere uyitwaremo neza. Nambara umwaka usigaje imbere wari ukwiye kujera neza kugira ngo uzosozere neza. Wari wo mwitwararika umuntu wese yakwiye kwitwararika, kuko nibanga ry'Imana, ni ikintu Imana yaduhishije, ariko kandi ko twayishuriye ko imyaka yacu ari mike. Saba Imana igufashe ikwigishe guharura iminsi. Nukuvuga ntuharuri yaheze, kuko imyaka wamaze warayimaze, ariko uharuri yisigaye uyiharura. Mu kuyiharura nukwirinda kugira ngo umwanya wose wizigamire mu nzira ziwawe. Zo nkomezi rero twigishijwe, Dawudi yavuga ko yambitswe, yakenyejwe, na Yosuwa yari yarakenyejwe, na Yesu Kristo yarazihawe. Murazi ko igihe yari mwitonga ariko arasenga, nawe nyene umubiri waragize intege nke, kuko umubiri hagiye uragoye yemwe, kandi n'umwansi wacu wa mbere dufise. Hanyuma rero ngo asenga avuga ngo umubiri umutima urabikunze, ariko umubiri ufise intege nke. Arasenga yumva biranse, ngo acarunguruza nka hotezwe ibuye, ngo arasubira arubama. Nugufukama umva si gufukama, yarubamye kuko yaragowe, yarageze ahantu hakomeye cyane. Ngo arubama arasenga ngo Mana bishoboka iki gikombe kindengana. Yarumva ko umubiri utinya urupfu, mugabo ngo bibe nk'uko ugomba ntibe nk'uko jewe ngomba. Hanyuma ngo asubira arunguruza, ngo marayika araza mu inkomezi, acabona guhagarara no gushikama. Bene data, turakeneye inkomezi muri iyi minsi, kuko abambaye imibiri duhambaye ingorane, dufise ibibazo. Cyo gituma umuntu wese akwiye kwiyubara kugira ngo uyu mubiri ntuzotuma usozera nabi, kuko n'umwasi twambaye. Mugabo kandi niwo dukoreshereza Imana, byasaba ngo twambikwe iki? Inkomezi. Izo nkomezi zizotuma izo ntambara uzigwana neza, hanyuma nawe uzosozere neza. Zovuge nka ya majambo Paulo yavuga ngo nagwanye intambara nziza, nazigamye ukwizera, narangije amahoro. Iherezo ririho. Byagize ngo umuntu wese asenga Imana imuhe kumenya guharura misi yiwe, kuko umuntu wese ngara afise umunsi, afise umunsi. Uwo munsi uranyegejwe, mugabo ateza kuwitegurira, kuko biteba namburamba nambutaramba uwo munsi uzoshika, kandi ni washika ntuzosimba. Ariko byari byiza ngo ugihema, ukivuga, ucumva, utegure kazoza kawe. Yega naye majambo y'Imana naronse bene data ngo tuyasangire. Salomo yaranditse mu gitabo cyiwe cy'umusiguzi, aradonda ubuzima butandukanye bw'umuntu,
arerekana ko ibyo umuntu yo kwishimira, nambara ubutunzi, nambara uko yaremwe, namba yoronka abana, namba yoronka icubahiro, uko yomera kose, ko munsi y'izuba ibyahabira byose ari ubusa gusa. Mugabo mu nyuma asozera avuga ngo byose byarumviswe. Ni ukuvuga yari nka conclusion canke yari indunduro, ati mwubahe Imana kuko ari byo bibereye umuntu wese. Icari kidukwiye twebwe twatahuye ibanga no kubaha Imana. Ni wubaha Imana zogendana nayo, zogenda urabona kugira neza kwayo, izokubera igihome kidukingira, izokubera umuvyeyi, izokubera vyose, handi iherezo ryawe rizoba ryiza. Byari byiza mwene data ngo ukuguhamagagwa Imana guhamagaye. Nasomye ijambo ry'Imana ngo muzirikane ihamagagwa ryanyu, kuko ku Imana yaraduhamagaye yatwiyumviriye ko. Rero kuba twariyumvira ko n'Imana yagombye kwigihe kimwe tuzicarana mu ijuru. Amen. None rero tumenye uko dukwiye kugenda muri iyi si. Iyi myaka dufise mikeya tuyigendemo neza kugira ngo tuze dusozera amahoro. Mose hariya mu gitabo cyo gusubira mu byagezwe cya 32, gusubira mu byagezwe igice cya 32 murongo wa 29, kaduye ku murongo wa 26. Gusubira mu byagezwe 32 murongo wa 26 gushika 29. Avuga ngo nari maramaje kubashwiragiriza kure, kazimanganya ukwibukwa kwabo mu bantu, iyo ntatinye ibitutsi by'abansi, nuko abagwanizi babo bovyita ukundi, bakavuga batubuhizi bwacu buhambaye nibwo bwakoze ivyo byose, suhoraho. Kuko ari hanga ry'abantu ataco bibaza, atabwenge buri muri bo. Iyo baba abanyabwenge bo kwibajije ibi, bakiyumvira ku iherezo ryabo. Iri ni ryahanga uhoraho yakuza muri Egiputa ububasha bukomeye. Murazi ko uhoraho yagiye arabagwanira intambara zikomeye mu rugendo rwabo, ariko rero barushiriza cyane kumubabaza. Uhoraho aravuga ati ndavye ivyo bagiye barankorera, nari maze kumaramaza kubashwiragiriza mu mahanga, kuvuga bakazimanganira mu mahanga, bakazoraba babantu nakura muri Egiputa nari ndongoye bakababura. Ati mugabo natinye ko abansi boca bihaya, ko ari inkomezi zabo zitumye bashwiragira. Atabo bantu rero n'abantu batazi ubwenge. Iyo baba abanyabwenge bari bakwiye kwiyumvira ku iherezo ryabo. Bene data uyu mugoroba ndumva twose ubwenge, kugira ngo umuntu wese yamagenda yibaza ku iherezo ryiwe. Intambuko yose ugira ugenda baza ati mbega noshika ku iherezo nojahe, mbega vyogenda gute? Kuko tutumviye ku iherezo ryacu umuntu azisanga atagishobora gutunganya ubugingo bwiwe. Ariko bicitwa uyu munsi Imana iragomba ko dutungana kugira ngo igihe nicashika tuze tunezerwe, tuze duhimbagwe. Kare twumvise amajambo twasomeye mu byakozwe n'intumwa. Reka nanye some igice cya 24. Byakozwe n'intumwa igice cya 24, ujya murongo
wa 13 ushaka ku murongo wa 16. Byakozwe n'intumwa gice cya 24 murongo wa 13 ushaka ku murongo wa 16. Ni nimero 132. Avuga ngo kandi kuvyo bandeze ubu ntibashobora kuronka ikinyagiriza imbere yawe, ariko iki nico nkwemerera yuko kwiyo nzira iri iyo abo bita igice, ariko nkorera Imana y'abasogokuruza bacu. Nemera byose bifatanije n'ivyagezwe kandi vyanditswe mu vyavugishwa n'Imana. Mfise 15 mfise ivyizigiro ku Mana bimwe n'ivyo aba nabo biteze, yuko hazoba kuzuka kw'abagororotsi n'abagabitanya. Nico gituma na ntaryo nkobereza kugira umutima utanyagiriza ikibi ku Mana canke ku bantu. Amina. Uyu ni Paulo yanditse aya majambo nigihe yari imbere ya Feliki, bariko baramurega Abayuda yuko yagize amadini y'ivyaduka, nivyo bita ngo ibice. Aravuga ati kuvyo bandeze ntibashobora kuntsinda, kuko ivyo ndiko ndigisha abantu n'aba bandeze nivyo nyene bigisha. Ukwizera kwanje niko kwabo. Twese turizera yuko hazoba umunsi wizuka, hanyuma hakazuka abagororotsi n'abanyavyaha. Ati nico gituma rero inca nkobereza, nukuvuga n'igikorwa umuntu ateza gukora iminsi yose. Nico gituma nkobereza kugira umutima utanyagiriza ikibi ku Mana canke ku bantu. Ngiyi nama Imana itugiriye kuri uyu mugoroba, ko twizigira ko hari iherezo ry'umuntu, kandi nyuma yaho hakabukuzuka kw'abagororotsi n'abanyavyaha. Abagororotsi bakazoja mu ijuru, abanyavyaha bakazoja mu muriro. Tukaba twaragiriwe ubuntu twisanga muri izi mbabazi z'Imana. Wari ukwiye gukovya, ugakovya, ukagira umwete kugira ngo umutima wawe ntube mwijwi rigenda rikwagiriza ikibi. Nico gituma amaraso ya Yesu ariho, kugira ngo yamadutunganye iminsi yose. Murabona kuva ejo twamye dutanga kaze, inyuma sasa mu gitondo twatanze kaze, inyuma sasa twatanze kaze, numva ndaguha kaze. Wari ukwiye gusenga ati Imana mu bwenge, kugira ngo ngirire ishaka iyi minsi nsigaje ntazi, minsi umpaye ntazi gitigiri, menye kuyiharura, ntihagire iminsi mfana ubusa. Umutima wanje wamutunganye utari mwijwi rinyagiriza ikibi, haba imbere y'Imana. Ya Mana ituzigama iturinda, mugabo kandi dukurikirane gakurikirana ivyacu vyose, ndetse n'imbere y'abantu bambona mbeho mfise umutima utari mwijwi rinyagiriza ikibi. Paulo yagize uwo mwete, kandi uwo mwete wamushikanya ahantu heza, kuko yasozereye amahoro, yabaye intwari yemwe. Kandi si uko ataca mu ntambara zikomeye nk'izo nawe ushaka kubucamo uyu munsi, zitoba urwitwazo rwo kugwa. Ariko urakwiye gusenga Imana ikakwambika izi nkomezi kugira ngo ugwane, kandi ugwane intambara nziza, intambara yo kunesha. Dusozerere mu Zaburi, Zaburi y'indwi, Zaburi y'indwi, Zaburi y'indwi.
Zaburi indwi duhere ku murongo wa 10. Shaka ku murongo wa 13. Ariko cyane cyane mfise ijambo ku murongo wa 12 n'uwa 13. Zaburi indwi ku murongo wa 10 shaka ku murongo wa 13. Bavuga ngo inkinzo yanje ifashwe n'Imana, nikiza abafise imitima itunganye. Imana n'umucamanza agororoka, mbere n'Imana ishavura imisi yose. Umuntu natihana izokarisha inkota yayo, umuheto wayo imaze kufora irashize mu ruge, kandi imaze kumwitegurira ivyo kumwica, imyami yayo idometse ku muriro. Uyu ni Dawidi alikarira Imana. Alikarira Imana imenye namubereye inkinzo. Yo dufise imitima itunganye, itari mu ijuru twagiriza ikibi, yo tugororotse imbere y'Imana, inkinzo yacu y'ukwizera ifatwa n'Imana. Imana igwanana natwe, igendera dukiza uko bukeye uko bwije. Ariko ku murongo wa 12 bavuga ngo umuntu natihana izokarisha inkota yayo. Bene data, twaragiriwe ubuntu, kandi ubwo buntu twagiriwe abamarayika ntabwo bafise. Kuko murazi ko Luciferi amaze gucumura akishira hejuru, yakororewe mu isi, akororanwa n'ica gatatu c'abamarayika mu ijuru. Abo rero uyu munsi n'abansi b'Imana, n'abagwanizi b'Imana, bari abamarayika bari mu ijuru hamwe n'abandi. Imana ibacira urubanza, yarabimye kwihana. Nukuvuga barindiriye igihano. Ariko twebwe abana b'abantu Imana itugirira ubuntu, iturungikira umwana wayo Yesu Kristo, amena amaraso. Ayo maraso agenewe umuntu, nta gikoko agenewe, kuko ibikoko ntivyihana. Ntagenewe abamarayika bacumuye, kuko abamarayika iryo teka naryo batewe. Haleluya. Abamarayika ntibatewe iryo teka ngo baze bihane, bazosubire mu ijuru, baravyimwe. Ariko umwana w'umuntu Imana iramugerera inzira yo gutabagwa, kugira ngo azobone Imana. Bega Imana si nziza? Bega Imana ni nziza ga yemwe? Abamarayika Imana irabima iryo teka, ati mwaracumuye, ko mwakorowe vyaraheze, ntimukirisubiramwo. Mugabo twe twaremwe mu vyondo, twaremwe mu ntege nke. Imana yadutegurira iriba ry'amaraso, kugira ngo umuntu niyumva ko akwiye gutunganya umutima, aronke ingene atunganya. Dawidi aravuga ngo umuntu natihana, yaratewe iryo teka kugira ngo azosozere neza. Royi apa akanka kwihana yemwe, Imana ngo izokarisha. Mwabonye? Imana izokarisha inkota yayo yica uwo muntu yayikengereye, yakengereye imbabazi zayo. Akumva ijwi rimwagiriza, akagana n'umutima umwagiriza, akaryama akavyuka, indwi igahera, ukwezi kugahera, akagenda nijoro akanka kwihana, kandi yari yaragiriwe ubuntu bwo kwihana. Imana ngo iramaze gufora umuheto wayo, ngo iriteguriye ivyo kumwica. Ninde ashaka gupfa?
nindashaka gukira. Yesu abahezagire cyane. N'aya majambo Imana amaye ngo dusangire kuri uyu mugoroba. Wayumvise mwese mukakira Imana bahezagire. Abagomba gukira muze tubasengera Imana. Mimbaze Yesu yanyogeje ivyaha anyigisha kumusenga bituma mporanezerwa. Mimbaze Yesu twatanze kaze kuri uyu muntu agomba kwihana, agomba kuyu mugoroba Imana imuhindurira amateka, Imana ikamugirira ubuntu kuko amaraso ya Yesu nico abereyeho. Mana ngigomba ko hogira n'umuntu numwe yopfa, igomba ko abantu bose bihana kugira ngo iherezo ryawe rizobe ryiza. None rero muze tubasengere bakunzi b'Imana. Imana iragomba abantu bafise imitima imenetse, imitima itabika ivyaha, imitima itsindwa, kuko abamuziga ko bazoja mu ijuru, abaziga ko ari abana b'Imana bateguriye kuzoja mu ijuru, ngo bama bariyeza. Nta muntu akwiye kurambirwa kwiyeza, kuko nico cubahiro Imana yaduhaye, niteka Imana yaduteye muri iyi si. Muntu wese arafise uburenganzira bwo guca bugufi agasaba Imana imbabazi, kandi Imana nayo iteguye kumuharira, kuko amaraso ya Yesu nico yamenekeye kugira ngo yamadukura ku buhumane bwose, haba mu byo tuvuga, byo turabisha amaso, byiyumviro bica mu mitima yacu, unakamatunganya, kuko umuntu natihana azohura n'Imana. Dutegure iherezo ryacu, dutegure iherezo ko Imana ikiduhaye kubaho n'akaryo keza. Imana ko yaragutumiye ukaza ngaha, igomba umutima wawe. Sinzi ivyo umazemo imyaka, uba warabitse mu mutima, waragize ibanga ukanka kuvyihana. Uyu mugoroba wofata ingingo, ni ku neza yawe, kugira ngo nawe iherezo